Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv gunv ngongh nyoic ndiev, maiv goiv bieqc a'ngunc hmeiv, maiv ziangh bieqc ga'lanv biouv, yaac maiv ziangh lingh daaih maaih cuotv gaengh zuangx. Ba'gi yungh laanh, maiv maaih ba'gi yungh ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh. Yie coiv kaux Ziouv njien-youh, yie oix kaux Ziouv, yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Baamh hnoi mienh muoz-doic aac, yie Liuz Zanc tov zoih yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv orqc, se a'hneiv haic aengx duqv daaih caux meih mbuo jiu tong yiem naaiv oc. Nor mienh muoz-doic, naaiv deix caamx mbuo zoux deix haaix nyungc gong fai? Se gorngv maaih qangx oix heuc daaih jiu tong nor, naaiv nyei mborqv dienx nyei nzaangc oc. 204 120 27 05 08. Se laengz zingh mienh muoz-doic ziex dauh nyei orqc, jiu waac jiu tong ganh Facebook daaih se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv mbuo haiz naaiv diuh nzung naaiv se wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih yiem wuov Ging-Sou Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang 17 mingh taux 18. Weic haaix diuc naaiv diuh nzung gorngv, maiv gunv ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ga'lanv biouv yaac maiv ziangh, liangx-ndeic maiv cuotv gaeng-zuangx. Naaiv jaax hnoi mbuo maiv nangc duqv buatc wuov ngongh nyorx ndiangx. Gorngv a'ngunc hmei maiv cuotv biouv naaiv, mbuo Iu-Mienh ih zanc mbuo maiv daan zuangx maeqc zuangx mbiauh hnangv, mv baac maaih deix zuangx guaa, maaih deix zuangx biouv, ziex nyungc biouv nyei. Gorngv a'ngunc hmei maiv cuotv biouv, mbuo zuangx nyei yaac maiv cuotv biouv, ba'gi yungh laanh yaac maiv maaih ba'gi yungh. Se hnangv mbuo orqc, yungz dungz, mbuo nyei dungz njoh maiv maaih dungz aqv, dungz njoh mbaang nzengc aqv. Nor orqc, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh. Liuz Haa^mbaa^gukc gorngv maiv gunv hnangv naaiv nor, mv baac ninh hnangv haaix nor nor? Ninh gorngv, yie corc oix kaux Ziouv njien-youh, yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Naaiv orqc, Haa^mbaa^gukc nyei waac za'gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv haic. Haa^mbaa^gukc se benx dauh Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Se Haa^mbaa^gukc nyei seix ninh yiem ndaangc Ziouv Yesu daaih, Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv orqc, mv baac hnangv haaix nor, maaih ziex nzunc nyei I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv muangx Ziouv, ninh mbuo mingh baaix zaangc ganh nyungc hnangv ih jaax hnoi lungh ndiev nor orqc, mingh baaix zaangc ganh nyungc. Liuz Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih mborqv ninh mbuo. Naaiv norm ziangh hoc nor, Mbaa^mbi^lon Mienh maaih hatc maaz haic nyei. Hnangv ih jaax hnoi lungh ndiev, Meiv Guoqv maaih hatc maaz. Orqc, zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh bun hatc maaz wuov Mbaa^mbi^lon nor orqc, ninh mbuo maiv sienx Ziouv, ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo daaih mborqv njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Nor Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Meih mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv, maiv zeiz nor zuqc wuov win-wangv daaih hoic aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh nyei mun hnyouv gau, kouv hnyouv hnangv ih jaax hnoi fin-saeng yiem wuov jiu-baang, ninh mbuo buatc wuov mienh mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, buatc ninh mbuo zoux jienv zuiz mingh, ninh mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc mietc. Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh gengh nyei haiz mun hnyouv haic. Nor, Haa^mbaa^gukc ninh jangx taux gorngv zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh koi wuov wuom benx wuov jauv, mbuox koi jauv baix nyei haaix yangh duqv tong mingh ndeic fai mingh mbatc mbiauz. Mv baac naaiv Ziouv Tin-Hungh koi wuom domh koi wuov benx domh jauv bun I^saa^laa^en Mienh sin-sin dauh mienh njiec. Nor naaiv deix caamx mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu dingh nziaaux. Nor maaih deix gorngv, O, nziaaux naaic daaih ninh daaih, daaih ninh ganh haih dingh duqv. Nor maaih deix mbuo haiz aqc duqv sienx nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh doqc cuotv I^yipv Sou, Ziouv Tin-Hungh koi domh koi benx jauv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc Ziouv zoux maiv duqv. Nor naaiv dauh Haa^mbaa^gukc ninh jangx taux gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo nor orqc, ninh buatc Tin-Hungh nyei baeqc fingx maiv muangx waac, ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx, tov Ziouv Tin-Hungh njoux Ziouv nyei mienh. Nor ninh jangx taux gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv nor, ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh gorngv, Yie muangx haiz naaiv deix qiex ziouc cin-zinc. Yie nyei nzuih meix ndonx-ndonx nyei. Yie nyei mbungv yaac latv nzengc. Yie nyei zaux caaiv maiv jienv. Yie oix sekv nziex nyei zuov jienv kouv naanc nyei hnoi taux daaih. Naaiv orqc ninh gorngv, ninh hnangv duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv liuz ninh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo jiex daaih, Ziouv yaac oix hnangv wuov nor tengx. Nor orqc naaiv aqv nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv, Ziouv se benx mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, mbuo haih kaux duqv. Nor orqc jiex daaih wuov nzunc fin-saeng gorngv taux gorngv se Ziouv benx mbuo nyei qaqv orqc, liuz benx dongh linh, dongh wuov mbuo haih mingh bingx laangh duqv. Nor hnangv naaiv orqc nor mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih nyei aengx muangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov nzunc daaih. Dongh wuov mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv nor mbuo oix lomh nzoih baaux naaiv diuh nzung, yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 140. Orqc naaiv se yiem wuov Singx Nzung Sou 23 zaang, Ndaawitv Hungh Diex fiev daaih gorngv, Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanh qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yiem maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv nyiemv ndoh hlen, Ziouv mbenc ziangh laangh ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc haic Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngh, maiv gaamv nziex Tin-Hungh caux yiem. Biaav-mbiaav ndangc-ngauv orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv maiv hnangv, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc hnyouv hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc mienh. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, Naaiv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor beu goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'1 da'2 yiemc gorngv, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx, se zanc yiem nernh jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, Meih se yie ndaauh kaux nyei dorngx caux weih wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh. Tin-Hungh nyei beu goux mbuo hnangv wuov domh ndiangx nyei laangh, mba'hnoi nyutc doqc cuotv daaih, liuz pui mbuo diev duqv mbuo mingh souv jienv domh ndiangx gorn ndiangx-laangh wuov, liuz aeqv, mbuo ziouc mv yuoqv aqv, maaih hnyouv eix leiz. Ninh gorngv mbuo zanc yiem Tin-Hungh nyei dongh linh maaih hnyouv eix leiz. Eix leiz se dongh wuov mbuo maaih sic nyei mienh, sic daaih hoic mbuo nyei jauv naaic, se hnangv mba'hnoi daaih ziux mbuo, pui mbuo nor. Liuz dongh wuov hiuv duqv fai dongh wuov zanc yiem fai hiuv duqv bangc kaux ndaauh kaux Tin-Hungh nyei mienh, liuz Tin-Hungh nyei beu goux oix nzie jienv mbuo, liuz mbuo oix duqv hingh jiex. Fai Tin-Hungh, mbuo yiem Tin-Hungh nyei beu goux gu'nyuoz, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo mv zuqc buangh sic, mv zuqc mba'hnoi pui, mv zuqc seix hnyouv nyei sic daaih nyauv mbuo. Se gorngv mbuo zoux norm hoz nor, cuotv ga'nyiec nor, daaih mba'hnoi pui aqv, zuqc kouv aqv. Tin-Hungh se zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, beu goux mbuo hnangv mbuo beu goux mbuo nyei fu'jueiv nor, fai Tin-Hungh oix beu goux ninh nyei fu'jueiv hnangv mbuo beu goux mbuo nyei fu'jueiv. Yiem Naanc Zingh Nzung da'3 zaang 22 taux 23 yiemc gorngv, Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei. Meih za'gengh ziepc zuoqv haic, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo sic caux mbuo mun hnyouv nyei jauv maiv haih yietc liuz yiem mbuo nyei maengc. Se hnangv mba'hnoi lungh ndorm zanc cuotv nor, yietc hnoi ginx biv yietc hnoi njang. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nzie jienv mbuo, ninh yaac oix ziux goux mbuo. Yiem Naa^hum Sou da'1 zaang da'7 yiemc gorngv, Ziouv se longx haic. Yiem kouv naanc hnoi ninh zoux kaux duqv wuonv nyei dorngx. Ninh yaac oix goux ndaauh kaux ninh nyei mienh. Mbuo gengh qiemx zuqc mienh tengx mbuo, dongh mbuo maaih sic fai maaih you nzauh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh ninh maiv guangc mbuo, ninh zungv oix ziux goux mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 31 taux 32 gorngv, Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaic camv, ninh zungv oix ziux goux mbuo. Ninh zungv siangx bun Yesu daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic ninh gauh oix ziux goux mbuo. Giduc hnamv mbuo, maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv ndutv? Naanc zingh fai kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc biux mengh ninh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv mbuo sienx ninh, kaux ninh oc. Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie zungv maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie, weic zuqc yie ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo yaac ziangh jienv yie. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc hiuv duqv yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac bun ninh hiuv duqv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh oix mbuo duqv longx. Ziouv Yesu gorngv taux gorngv mbuo muangx ninh nyei waac, gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ziouv se longx haic yiem kouv naanc nyei ziangh hoc, zoux duqv mbuo nyei ndau kaux dorngx, dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, ninh oix tengx mbuo, oix beu goux mbuo. Hnangv naaic, mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou, mbuo buatc taux gorngv Yesu yaac gorngv, yiem Loz-Ging Sou yaac gorngv, da'faanh mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo oix duqv hingh. Yiem Matv^taai Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, da'7 zaang 24, 27 yiemc, Yesu gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc borngz domh nziaaux, wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux buonc biauv. Biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Ninh gomv biauv yiem wuov sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang. Da'yietv zungv Ging-Sou nyei nzutv norm waac longc jienv se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, liuz mbuo cingx daaih haih duqv hingh. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem naaiv yiemc Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou ninh hnangv nor beiv bun mbuo muangx. Ninh gorngv, dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaiv maaih i nyungc nyei. Maaih nyungc mienh beiv hnangv wuov maaih cong-mengh nyei mienh, mienh guai mienh nor. Eix leiz se mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv zoux, hnangv mbuo gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, zuov sic taux nyei ziangh hoc mbuo haih souv duqv wuonv. Mv baac dongh wuov mbuo mv oix muangx, mv oix mbuoqc, mv oix ei naaic, hnangv mbuo gomv biauv sai-ziou ndau. Mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo mv oix ei jienv zoux, mv oix ziangh weic, liuz sic taux mbuo suei. Nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, kaux Ziouv nyei mienh zungv oix duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Jangx jienv oc, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi buangh nyei sic beiv hnangv domh mbiungc nziaaux daaih buonc mbuo, beiv hnangv ziex nyungc sic. Mv baac haaix dauh sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh gorngv ninh oix beu goux dauh. Liuz mbuo mau yiem haaix nyungc jauv, ninh oix bun qaqv mbuo. Ninh oix bun qaqv mbuo hnangv domh jaangv nor, haih ndaix mingh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Laengz zingh Ziouv nyei waac longx haic bun taux yie mbuo. Tov Ziouv bun deix waac haih ziangh jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo dauh dauh haih jangx jienv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc oix zuqc mbuoqc, oix zuqc taaih, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei jienv zoux liuz, haaix zanc maaih sic, maaih kouv naanc, maaih baengc, maaih la'nyauv nyei jauv daaih taux yie mbuo, yie mbuo yaac maiv zuqc suei. Da'yietv, yie mbuo maaih Ziouv beu goux yie mbuo. Da'nyeic, weic Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo maaih qaqv haih duqv henv jiex. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ih hnoi. Nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mbuo laengz zingh fin-saeng camv haic yaac hnamv daaih mbuo orqc duqv hoqc hiuv ziex nyungc nyei. Nor mienh muoz-doic gengh nyei longc jienv haih hnamv fin-saeng gorngv orqc. Fin-saeng gorngv daaih camv nyei, gorngv daaih camv norm leiz-baaix nyei orqc. Nor ninh zuqc zunv daaih gorngv taux naaiv Matv^taai Sou wuov, Ziouv Yesu gorngv orqc, mienh hnangv nor, mienh guai mienh muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac mingh ei jienv zaux, hnangv wuov mienh gomv biauv yiem domh la'bieiv wuov nor. Maiv gunv wuov wuom daaih guaatv nziaaux buonc fai ndau dongz yaac yiem duqv nyei. Mv baac dongh wuov muangx liuz maiv ei jienv zoux nyei se beiv hnangv mienh zoux biauv yiem sai-ziou wuov nor, wuom yietv daaih hnangv biauv ziouc mbaangc mi'aqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, mbuo nyei maengc ziouc haih souv duqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nor orqc. A'jang wuov fin-saeng gorngv taux wuov Ziouv se ziux goux mbuo. Ziouv gorngv hieh nyungc-nyungc zeiv bun mbuo buatc, mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv taux dongh linh orqc. Nor dongh yuoqv nyei ziangh hoc naaic gengh nyei kouv gau, mbuo oix mingh hitv dangh kuonx, mbuo zoux ndeic nor mbuo haiz zuov taux lungh aanx aqv, duqv mingh hitv kuonx zueiz wuov ndiangx-gorn nyanc hnaangx. Maiv maaih haaix dauh zueiz jienv wuov nyutc yuoqv gau nyanc hnaangx maiv zeiz orqc. Dongh linh naaic mv zeiz gorngv mbuo zuov souv jienv wuov ndiangx nyei dongh linh ziouc daaih lorz mbuo, maiv zeiz. Mbuo zuqc mingh ziouc ndiangx nyei dongh linh, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, Ziouv nyei en orqc, Ziouv maiv zeiz gorngv tiux jienv daaih aapv mbuo zipv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo orqc, Yie yiem naaiv oc, meih qiemx zuqc yie gunv daaih lorz yie. Nor hnangv naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo daaih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei dongh linh se muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo ei jienv zaux. Nor a'cingx jaang mbuo gorngv taux Haa^mbaa^gukc orqc. Haa^mbaa^gukc ninh gorngv ninh zuov jienv hnoi daaih, zuov jienv hnoi win-wangv daaih mborqv ninh orqc. Maiv gunv ndiangx maiv cuotv biouv fai normh ziu maiv ziangh biouv aqv, fai mbuo nyei maeqc maiv nyiex maeqc, mbuo zuangx mbiauh, mbiauh maiv cuotv, nzauh haic, gaeng-zuangx hnyungv yaac daic nzengc, saeng-kuv yaac daic nzengc. Naaiv orqc, ih jaax hnoi maaih ziex norm guoqv dongh wuov ninh mborqv jaax, mienh gengh maiv maaih nyungc nyanc. Ninh mbuo zuqc mingh nyanc miev, maaih deix miev zungv maaih aqv, maiv maaih nyanc aqv. Wuom ninh mbuo zuqc mingh hopv wuov wuom-jaang. Wuom ndongc wuov lorz hopv mv baac ninh mbuo zuqc hopv. Yiem naaiv Ging-Sou fiev daaih ziex cin hnyangx jiex daaih aqv. Zinh ndaangc nyei mienh yaac buangh zuqc hnangv naaiv nyei. Haa^mbaa^gukc gorngv, Maiv gunv naaiv deix jauv hnangv haaix nor cuotv daaih, yie corc oix kaux Ziouv nyei njien-youh. Orqc, ninh gorngv ninh corc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youh nor, ninh ziouc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youh. Maiv gunv ninh gamh nziex ndongc haaix, nzuih maengx ndonx ndonx nyei, ninh nyei zaux caaiv maiv jienv aqv, mv baac ninh oix kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Haa^mbaa^gukc ninh hiuv duqv ninh maaih Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei Njoux Ziouv. Oix nor mienh muoz-doic, gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv da'lauh, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh njoux wuov dauh, mv baac gorngv mbuo maiv zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv nor, naanc zingh daaih taux mbuo gengh kouv aqv. Weic naaiv Haa^mbaa^gukc ninh maaih Ziouv benx ninh Njoux Ziouv. Ninh gorngv hnangv haaix nor? Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv mbuo buatc ziex dauh oix dongh wuov mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh wuov, maiv gunv ninh mbuo buangh sic kouv gau, maaih ziex nyungc naanc zingh hoic ninh mbuo, mv baac buatc ninh mbuo maaih qaqv diev duqv. Naaiv se hnangv Haa^mbaa^gukc gorngv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei qaqv. Orv, mienh muoz-doic, meih maaih Ziouv Tin-Hungh benx meih nyei qaqv nyei fai? Se gorngv meih maiv gaengh maaih Ziouv Tin-Hungh benx meih nyei qaqv, ih hnoi oix tov meih daux gaux mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah, yie oix zipv Ziouv benx yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyiemc gorngv yie se benx zuiz-mienh, yie mau haic, yie maiv haih tengx ganh, mv baac yie sienx dingc Ziouv haih tengx yie duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Oix mbuox Ziouv hnangv naaiv, oix zipv Ziouv benx meih nyei Njoux Ziouv liuz, meih ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv norm ziangh hoc hnamv daaih ziex dauh I^saa^laa^en Mienh oix maiv maaih lamh hnamv aqv, weic zuqc ninh mbuo sienx fim maiv henv, maiv duqv kaux Ziouv nor nzauh ngopv. Mv baac Haa^mbaa^gukc daaih lorz Ziouv, daaih daux gaux liuz ninh maaih lamh hnamv, oix ninh hnamv jienv Ziouv Tin-Hungh oix tengx ninh duqv. Maiv gunv ninh zuqc ndortv maengc, mv baac ninh corc maaih lamh hnamv weic zuqc ninh hiuv duqv haaix hnoi ninh daic, ninh nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv, mbuo maaih lamh hnamv hnangv nor nor, mbuo ziouc maaih qaqv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Haa^mbaa^gukc gorngv, Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njai-nyeiz nyei deic caaiv duqv jienv nor. Nor njaih ninh haih faaux jiex mbong yiem wuov jiex mbaengx, juix deix yiem wuov ndau nor, mbuo haih yangh duqv deix nyei, mbuo zuqc nyau jienv miev. Mv baac naaiv njaih nyei deic mangc daaih hnangv jangx maiv maaih haaix nyungc haih nyau duqv, mv baac weic zuqc ninh nyei qaqv yiem wuov ninh zaux, ninh haih zaangv duqv ninh sin duqv. Orqc, maiv daan gorngv ninh faaux wuov dorngx juix nyei dorngx hnangv, mv baac ninh faaux wuov la'bieiv zorng la'bieiv mbaengx, ninh haih caaiv duqv. Haa^mbaa^gukc gorngv ninh maaih Ziouv benx ninh nyei qaqv. Ziouv bun ninh nyei zaux hnangv njaih nor caaiv duqv wuonv orqc, maiv gunv njiec jiex mbaiv, faaux jiex mbong, faaux wuov mbaengx yietc zeiz, ninh haih caaiv duqv wuonv. Jangx mbuo haiz gorngv se ninh hnangv haaix nor, ninh nzauh, ninh gamh nziex, ninh nyei nzuih meix ndonh ndenv nyei, ninh nyei mbungv yaac latv nzengc liuz, ninh nyei zaux caaiv maiv jienv aqv, sekv-sekv nyei, zuov jienv kouv naanc nyei hnoi daaih taux hnangv. Mv baac ih zanc orqc, ninh jangx taux Ziouv nyei en, maiv gunv haaix nyungc cuotv daaih, mv baac ninh weic ninh kaux Ziouv, Ziouv oix bun qaqv ninh. Nor orqc, nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh meih mbuo camv haic nyei lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mau haic, haiz jaax maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauh njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc.